Oke, 1, 2, 3, 4, 5, trot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Family Kopiah TV, balik lagi bersama saya, Bang Hafiz. Kita berada di Ops, obrolan pinggir sawah. Konten baru, Bang Awi. Kita sedang berada bersama Bang Awi Lenong nih, ya kan. Assalamualaikum, Bang Awi ya. Gimana kabar, sehat, Bang Awi? Alhamdulillah, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah sehat, Bang Awi ya. Siap, siap, siap. Jatuh, Bang Awi, ntar lu ah. Ya, siap. Gimana nih, Bang Awi? Gimana, Bang Awi? Iya, Bang Awi, ini saya mau nanya-nanya nih. Banyak juga nih pertanyaan dari pemilik Kopiah TV di rumah nih. Bang, namanya Bang Awi kan di situ terkenalnya Bang Awi Lenong. Nah, Lenongnya ini emang pemain lenong yang punya lenong atau pencipta lenong? Jangan-jangan. Oh gitu ya. Iya, itu gimana, Bang Awi? Jadi berdasarkan dengan nama Awi Lenong, kalau saya sih memang benar ya. Jadi istilahnya begitu saya lagi ngikut di palang pintu, saya pembawa pantun. Dipanggil di daerah petukangan, saya dipanggil Awi Pantun. Awi Pantun. Pantun. Jadi begitu istilahnya saya lagi latihan topeng blantek, saya dipanggil Awi, Awi Topeng Blantek. Iya. Makanya begitu festival dari tahun 2012 ya, alhamdulillah kemarin-kemarin itu yang namanya Lenong alhamdulillah istilahnya dapat terus ya. Nah, bahkan sampai mau dijulukin macan festival. Gitu, Mas, sudah buat di festival buat tingkat DKI istilahnya, termasuk band radio itu udah termasuk istilahnya kemarin alhamdulillah dapat semua. Makanya dari situ dijulukin istilahnya udah ke rumah Awi Lenong, udah ke rumah Awi Lenong. Oh, Nah, itulah istilahnya. Jadi pas mulai main lenong di mana-mana ya, Bang Awi ya. Benar, benar, Bang Nah, Awi. emang dulu Bang Awi emang dari dulu main lenong. Tadi kan awal main palang pintu tadi awalnya, Bang Awi ya. Itu tahun berapa mulai main palang pintu, Bang Awi? Berdasarkan sih nggak palang pintu dulu kalau Oh, saya. gitu? Jadi ceritanya tahun berapa ya? Masih tahun sekitar 87-an gitu ya. Wah, di 87 sebelum lahir tuh, Bang Awi. 87 itu istilahnya kalau yang namanya dulu kan istilahnya setiap RT itu kan ada panggung-panggung tuh. Panggung-panggung istilahnya 17-an ya? setiap 17-an tuh. Iya, Nah, dulu tuh rame. Jadi istilahnya nah orang-orang di situ ngelihat mungkin potensi saya ya, mungkin apa sudah karena saya apa istilahnya demen-demen ngebodor apa. Ya udah, apa namanya, Awi aja ini pakai. Ya, situlah saya istilahnya bikin istilahnya sandiwara lah waktu itu kan ya. Oh, iya, bikin lenong-lenongan apa tuh diawali dari situ. Oh, dari situ. Terus istilahnya sampai latihan saya ke topeng Blantek ke sama Rasbarka, Ras Barka. Kuningan. Di Kuningan. Ya. Kuningan Jawa Barat. Ya, enggak, Jawa Barat, Jakarta sih. Oh, Kuningan sono. Iya, yang tempat saya berak. Ya benar, bukan tuh berak. Iya. Berak di mana aja lu? Terus. Iya. Kalau buat mengenai nama kayaknya ke situ, Bang Apis. Oh, iya dari. Nah, itu nah Bang Awi kan denger-dengar dulu itu emang dulu Pak berarti ikut sanggar orang berarti ya. Iya, betul, ikut sanggar orang istilahnya. Terus istilahnya begitu saya masih tinggal di DKI, saya masih ikut-ikut sanggar orang dan begitu saya pindah ke Tangerang Selatan, itu karena saya lihat saya pengen kembangin gitu kan istilahnya, saya nih dari Jakarta pengen kembangin yang namanya di Tangsel. Terus juga istilahnya apa namanya kayaknya bisa nih di sini gitu di Tangsel itu saya bikin sanggar Bikin di sanggar. situ. Nama sanggarnya apa, Bang Awi? Saya bikin sanggar situ, sanggar Adelia. Ah, Saya bikin. Sanggar Adelia berarti. Nah, itu Sanggar Adelia itu nama anak atau gimana, Bang Awi? Enggak, kalau istilahnya Sanggar Adelia itu sebenarnya bukan nama anak sanggar saya. Sanggar Adelia itu istilahnya anak-anak daerah istilahnya pengen pengen iniin ke inilah istilahnya pengen apa namanya inspirasi dia atau kepengenan dia supaya sampai istilahnya di masa era-era yang itu. Iya. Makanya kalau buat nama Sanggar Adelia, Iya. Adelia itu sebenarnya bukan nama anak saya, istilahnya memang bahkan berdasarkan saya latihannya itu di rumah Dewan, tadinya Dewan itu punya anak namanya anaknya itu Adelia. Jadi di istilahnya dia bilang udah pakai nama Adelia aja, jadi saya pakai atas nama dia. Situ, Bang Hafiz. Itu berdiri sanggar itu tahun 2012 Ya, apa gimana? kalau berdirinya itu istilah pengesahan. Iya, Jadi pengesahan. kalau saya bergerak di Tangerang Selatan itu dari 2009 ya, mungkin dari istilahnya dari belum Tangerang Selatan saya udah bergerak, istilahnya udah buat main ininya ini itu udah saya begitu di apa namanya pengesahannya itu 2012. 2012 Ya, dengan pengesahan Sanggar Adelia. resmi itu ya Sanggar Adelia. Nah, itu Sanggar Adelia itu ya. Kan setahu saya tuh kalau namanya sanggar itu banyak nih, Bang Awi. Jadi, nah itu Bang Awi emang sanggar khusus lenong apa emang ada gitu kayak tarian-tariannya, terus atau apanya segala macem? Itu alhamdulillah, Bang Apis, ada semua. Ada semua ya. Ah, buat tariannya juga Tarian juga ada ya. Istilahnya iya, istilahnya buat lenongnya ada, Buat lenong ada. Istilahnya teater, pokoknya ada semua Ada di situ. Semua, termasuk kesenian-kesenian Betawi Ya, kayak kesenian lenong Betawi ya. intinya, iya. Topeng belantek Topeng juga ada belantek ya. ada. Palang pintu, Bang Awi. Palang pintu memang istilahnya ibarat katanya ya tempatnya gitu memang Oh istilahnya. iya. Emang yang sering dipanggil palang pintu ya, Bang Awi ya? Iya, karena yang selalu jalan kayaknya sekarang-sekarang ini, apalagi istilahnya di masa pandemi begini, paling ada palang pintu, kita main bertiga berempat masih pakai palang pintu aja. Palang pintu benar. Ah. Benar. Tari itu tari ya, Bang Awi ya. Tari, kalau tari ya, kalau tari sih. Nah, kalau untuk kita bahas palang pintunya dulu dah. Ah. Palang pintunya itu prestasinya palang pintunya Bang Awi kira-kira udah dapat prestasi atau belum nih, Bang Awi? Gini ya. Jadi kalau buat mengenai prestasi, kayaknya gimana ya? Kalau untuk Saya buat festival di sini, saya dapat di Situ Bungur, saya dapat sini saya dapat. Dan saya merasa ininya kalau buat palang pintunya itu waktu istilahnya Dinas Kebudayaan Tangerang Selatan itu buat apa namanya, pertukaran budaya itu di daerah Batam. Saya itu diberangkatin ke Batam. Wow, luar biasa. Ya, dari ke Batam, karena istilahnya ke Batam itu ke Singapura nggak terlalu jauh. Saya langsung saya ke Singapura. Wah. Tapi bukannya buat palang pintu, cuman istilahnya jalanin silat aja. Ah, iya Gitu. iya. Karena sebenarnya mau dipakai palang pintu, tapi terbentur oleh paspor. Yang punya paspor saya doang di palang pintu. Oh, jadi Bang Awi doang yang berangkat ya? Iya, yang buat nyebrangnya ya saya doang. Oh iya. Sih, itu, Bang. Aduh, prestasinya udah luar biasa ya, khususnya di daerah Tangsel. Berarti kalau pejabat-pejabat Tangsel, petinggi-petinggi Tangsel, khususnya di budaya pasti udah kenal dong Bang Awi siapa namanya ya. Alhamdulillah. Iya. Nah, kalau lenongnya sendiri, Bang Awi, gimana tuh prestasinya, Bang Awi? Prestasi lenong kemarin kita berdasarkan dari Tangerang Selatan dulu nih. Alhamdulillah Tangerang Selatan apa namanya, dia kan mengadakan setiap tahun itu memang ada istilahnya Festival, festival lenong gitu kan ya. Alhamdulillah setiap sudah itu festival diadain, itu pasti juara. Pasti juara. Dan yang saya merasa ya bangga lah, bangga diri juga kemarin kan istilahnya tingkat Jakarta Selatan saya masuk juara pertama. Tingkat Jakarta Selatan, Nah, Bang Awi. masuk saya. Itu di mana tuh, Bang Awi? Itu ininya di apa namanya, situ Bungur. Oh, Situ Bungur. Situ apa? Situ apa? Apa sih? Babakan. Situ Babakan. Bos, di Situ Babakan juara Iya, satu. juara pertama. Terus Waduh. sampai itu kan selatan, Keren. barat. Saya kan diikut-ikutin terus sampai tingkat DKI-nya termasuk juara pertama juga, Bang Hafiz. Astagfirullahaladzim, keren banget. Gila. Alhamdulillah. Terus istilahnya mau juga band radio itu Band radio? Ah, dia juga kan istilahnya dengan adanya tingkat selatan, barat, terus istilah DKI, dia juga istilahnya dia adain festival juga. Juga juara lagi di situ, Bang Awi. Alhamdulillah juara pertama juga, Bang Hafiz. Waduh, luar biasa berarti lenongnya, Bang Awi ya. Alhamdulillah, Bang Hafiz. Terus ada lagi, Bang Awi? Apanya lagi nih? Apanya lagi yang mau ditanya? Iya itu apa festival-festivalnya juara apa saat ini belum ada lagi mungkin atau gimana, Bang Ya, Awi? kalau buat saat ini sih emang kayaknya memang belum ada kan, karena istilahnya dari tahun kemarin lah istilahnya pandemi ini kan istilahnya udah 1 tahun lebih nih. Oh, iya emang. Hitungannya iya, jadi istilahnya memang udah lama juga nih yang namanya festival-festival nggak ada. Bahkan istilahnya manggung-manggung aja nggak ada, Bang Hafiz. Iya. Itu iya. Manggung-manggung nggak ada ya, Bang Nggak Awi ya. ada, benar-benar. Nah terus di Lenong sendiri, nah ini Bang Awi grupnya ini kalau boleh tahu siapa aja, Bang Awi? Kalau grup, Iya. kalau grup itu istilahnya saya udah regenerasi nih. Udah Jadi regenerasi. istilahnya dari yang istilahnya udah yang dari yang senior apa yang juniornya udah termasuk ada. Oh. Istilahnya kayak termasuk saya, Baba Baher, Iya. terus istilahnya Bang Agus, itu Cing Radit. Nah, itu udah termasuk yang istilahnya yang ada di posisi senior itu. Oh. Tapi istilahnya yang juniornya itu ada lagi istilahnya. Udah dibentuk, Bang Awi? Udah dibentuk. Alhamdulillah juga di Tangsel itu pun udah masuk. Udah Istilahnya masuk juga. Udah masuk, udah Wah, istilahnya luar udah juara. biasa. Nah, tapi seandainya nih, Bang Awi, ada penonton Family Kopya TV di rumah nih. Iya. Dia punya anak kecil, mau diikutin di sanggarnya Bang Awi, itu gimana? Bisa atau enggak, Bang Awi nih? Buat latihan Buat apa latihan nih? lenong mungkin. Atau ya kalau palam itu mah masih kecil mungkin ya kan. Misalnya kayak SD lah gitu kalau. Atau ada tingkat-tingkatannya, minimal SMP lah baru bisa masuk sanggar atau gimana, Bang Awi? Sebenarnya itu bisa aja, bisa aja. Cuman karena sekarang ini posisinya lagi begini gitu kan, ya, sekolah aja istilahnya online apa online. Iya, loh, kan kita latihan lenong online. Kan belum ada. Saya juga pengennya begitu sih, latihan lenong online. Latihan lenong online. Yang biayain pulsanya belum ada. Nah, buat yang mau biayain pulsa, komen di komentar. Kali aja ada para ada pengusaha-pengusaha. Berarti Bang Awi salah satu termasuk juga nih orang yang melestarikan budaya Betawi, bukan begitu, Bang Awi? Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Nah, terus kalau untuk apa ya, Bang Awi ya? Nah, kita nih, nah kebetulan nih saya baru ingat, Bang Awi kan orang Lenong. Bener. Ada nggak sedikit jokes-jokes lucu nih? Jok-jok lucu. Iya nih. Maksudnya jok lucu yang bagi model bagaimana? Iya, bagaimana aja deh, Bang Awi, atau pengalaman deh, pengalaman suka atau enggak dukanya kali, pengalaman enaknya waktu itu pernah nggak nih, Bang Awi nih, inget nih main lenong di sini nih. Itu wah, disuguhin apa aja di sini atau gitu. Itu ada nggak, Bang Awi, kira-kira? Ya, yang namanya istilahnya perjalanan ya ada aja. Ada aja ya. Enaknya ada, nggak enaknya juga ada aja. Ya bahkan bahkan istilahnya enaknya kita, yang namanya enak mah begitu istilahnya kita habis main ya, habis main ya istilahnya bayaran dah, ya kan? Itu istilahnya begitu bayaran beres tuh kita buat bagian anak-anak beres. Udah girang banget kita mah dah. Udah girang ya. Karena memang yang kita istilahnya kita utamain itu istilahnya begitu istilahnya kita dibayar cukup buat bayar anak-anak gitu kan. Ya yang istilahnya kita berasa kagak enaknya mah bukan apa. Nggak apa-apa. Ini begitu nih hajatan. Begitu hajatan istilahnya kita mah kan lenong udah habis. Lagi dan kita lagi nungguin Jakarta gitu. Ntar dulu ya, Bang, belum ngitung gawan. Itu dia kadang-kadang yang bikin istilahnya bagaimana ya, anak-anak udah pada mau pulang, udah mau apa. Udah pada itu kan ya, udah pada capek ya. Iya, kadang-kadang masih dijanjiin besok ya, besok ya. Ya, elah, elah. Tapi kalau yang bayar anaknya sudah demen aja udah ya. Itu dia, Bang Habis. Gimana kalau kita tentang Bang Awi buat ngelawak nih? Ngelawak? Iya. Ya, ngelawak siap-siap aja, Bang Habis. Coba Bang Awi nih kita. Mau ngelawaknya bagaimana Ya nih? cerita, ada cerita-cerita lucu gitu. Enggak, istilahnya apa, mau ngadu pantun sama Bang Apis? Mau Kalau ngadu pantun mah saya mah nggak bisa. Saya mah kalah dengan ngadu pantun, Bang. Saya bisa pantun coba satu, ya tadi tuh. Pantun apa, pantun apaan? Mau gimana, mau gimana dong? Iya, ngelawak aja, ngelawak Bang Awi. Ya, seolah-olah nih Bang Awi lagi di atas lenong nih dengan Oh, lagi cerita di panggung gitu ya. lakonnya apa ya yang enak ya? Apa dah? Rampok, garap. Rampok. Oh, jadi istilahnya buka pembukaan. Iya, Rampok dan itu ya? Iya. Iya. Iya, coba Bang Awi. Baik. Ut. Kaget. Yang disebut Sarkawi, orang kenal. Jago dari kampung sampai kota. Yang namanya Sarkawi 17 tahun tinggal di dalam hutan. Yang namanya tinggal di dalam hutan, makan seketemunya, mandi jarang, sekali keramas-keramas pakai daun-daun kekentutan. Daun kekentutan bau dong. Dulu mas sampo belum ada. Daun kekentutan modelnya yang mau gimana, Bang Awi? Daun kekentutan ya kita gitu-gitu, baunya sampai kapan tahu. Menurut Bang Awi, lenong itu gimana, Bang Awi? Maksudnya begini apanya nih? Iya, kan banyak orang yang nggak tahu nih di luaran sana mungkin ya. Lenong itu apa sih? Lenong itu apa sih? Lenong itu apa sih? Gitu, Bang Awi. Oh gitu ya. Ya memang apa namanya, kalau yang istilahnya yang orang-orang yang rada-rada duluan sih paham banget yang namanya lenong bagaimana gitu ya. Iya. Ini menurut Bang Awi aja deh, yang sepengetahuan Bang Awi mungkin ya. Iya, berdasarkan kalau yang namanya dari dulu lenong itu kan bukannya lenong. Lenong itu berdasarkan dulu yang disebut tuh lienong. Lienong. Iya, jadi istilahnya orang-orang Betawi yang pada mau punya komedian datang ke rumah Cina, Cinanya itu namanya lienong. Tuh, pada dasarnya kalau yang namanya disebut urusan lenong. Dan begitu istilahnya dia ke rumah ke Lienong. Hah? Jadi setiap malam minggu kumpul ya ke rumah apa Lienong. Kumpul ke rumah Lienong. Jadi begitu istilahnya ada yang lewat nih. Lu nggak main Lienong. Nah, istilahnya mulut-mulut orang Betawi ya. Lu nggak main lenong. Iya, diplesetin deh ya. Diplesetin ya, begitu istilahnya. Jadi istilahnya kalau berdasarkan ke apa namanya lenong itu apa sih sebenarnya. Apa, sejarah-sejarahnya banyak persepsi lah istilahnya. Iya. Kalau yang saya tahu begitu, Bang Hafiz. Oh gitu, Bang Awi, ya. Nah, sekarang kan kita lihat-lihat ya, Bang Awi, ya. Lenong itu kan udah jarang banget nih, Bang Awi. Iya. Di mana-mana nih, Bang Awi, ya. Hampir kalau mungkin dulu setiap orang hajatan manggil lenong. Oh, benar. Orang hajatan manggil lenong. Iya. Nah, ini Bang Awi ada trik atau jurus jitu atau apalah cara dah gitu untuk mempelestarikan lenong itu tersendiri biar nggak ditelan oleh zaman, biar nggak kalah sama drama, Iya. sama apapun itu, apalagi yang lagi terkenal banget sekarang drakor, Bang Awi. Iya, paham. Iya, drakor kan punya orang luar, Bang Awi. Kita punya sendiri lenong, Bang Awi, ya. Jadi Kenapa? begini, Bang Gitu Hafiz. gimana, Bang Awi? Kalau saya, persepsi saya nih ya, kalau buat masalah lenong itu bukannya istilah ditelan oleh budaya. Lenong itu memang, coba sekarang begini, Bang Hafiz. Iya, Bang Awi. Tanggapan lenong itu, orang mau hajatan kalau kita nanggap lenong itu istilahnya kalau 20 juta itu kagak ada bintang tamu. Oh. Kagak ada bintang tamu istilahnya. Kalau sekarang ini kan istilahnya kita pakai aji bolot, kita pakai istilahnya pakai malih, pakai apa. Dia berapa istilahnya di situ, istilahnya bisa cukup istilahnya yang sampai 50 juta habis. Habis. Ya makanya istilahnya kalau kita, kenapa itu lenong jarang lenong? Ya orang-orang sekarang hajatan aja istilahnya cuma sehari begitu terus bang manggil lenong. Ya nggak kebejak, Bang Hafiz. Kecuali istilahnya emang yang manggil, oh, lurah apa apa ya, kayak model begitu. Makanya kalau saya ya mungkin di inian saya aja gitu ya, di dalam pemikiran saya. Iya. Bagaimana istilahnya saya mau bikin ini, ya ini rencana saya ya. Iya, Bang Awi, Saya Bang mau Awi. bikin itu istilahnya lenong itu, lenong ibaratnya kalau dangdut itu organ tunggalnya, Bang Hafiz. Jadi istilahnya kita istilahnya ngelenongnya itu dalam kata cuman 1 jam, tapi diisi dengan gambang kromong, istilahnya tetap gambang kromong, tapi yang istilahnya enggak full. Saya pengennya begitu dengan istilahnya taruhlah kalau yang namanya manggil lenong itu 20 juta, tapi kan istilahnya kalau dengan adanya itu kan 7 juta bisa cukup, Bang Hafiz. Itu, Bang Hafiz. Jadi istilahnya jangan sampai istilahnya sampai lama-lama itu lenong kagak ada. Situ, Bang Hafiz. Nah, berarti kalau yang dipanggil lenong itu wajib ada gambang gambang kromong, Bang Awi? Ya, kalau sebenarnya kalau yang namanya lenong itu memang harus pakai gambang Harus kromong. pakai gambang kromong ya. Ya, karena memang dari dulunya pakai gambang kromong. Jadi kayak ciri khas begitu, Bang Awi, ya. Iya. Iya. Jadi kalau emang kalau bukan pakai gambang, kalau nggak pakai gambang kromong mah namanya bukan lenong, Bang Awi, lawak biasa, Bang Awi, ya. Nah, iya, Mungkin begitu ya, Bang Awi, ya. debodoran, iya. Debodoran ya, Bang Awi, benar-benar. Benar. Debodoran, debodoran. Nah, terus berarti harapan Bang kalau kata saya nih, harapan saya mah untuk lenong sendiri nih kita colek pemerintah nih, Bang Awi, nih. Colek mah saya udah colek mulu, Bang Hafiz. Jadi biar ya masa nggak ada anggaran-anggarannya sih, Bang Awi, ya. Maksudnya ya adain lah gitu setiap tahun lenong di sini festival-festival seperti itu yang kita di Bang Awi bilang. Tapi untuk di Tangerang Selatan sendiri tuh alhamdulillah setiap tahun ada, Bang Awi, ya. Ada. Kalau buat DKI pun itu ada. DKI pun ada ya. Nah, Cuman yang istilahnya yang sekarang ya menurut saya itu belum ter ini ya. Itu istilahnya para pelakunya itu, bukan istilahnya para yang ngada-ngadain festival. Pelaku-pelaku lenongnya itu yang harus dipikirin. Nah, berarti di sini terutama anak zaman sekarang itu masih kurang tertarikan, kurangnya ketertarikan untuk melestarikan lenong itu sendiri, bener, Bang Awi, ya? Ya iya, istilahnya begitu istilahnya. Dia dijadiin pemain lenong. Mau dibawa kemana sih gua? Mau dijadiin apa sih gua? Kan orang sekarang mikir seperti itu. Maksudnya mau dibawa kemana dia? Ah. Berarti cakep tuh, Bang Awi, tuh kalau, nah, makanya nih buat family Kopia TV di rumah nih, tonton dah Kopia TV banyak-banyak, sering-sering. Karena di situ kita menghadirkan budaya-budaya Betawi. Iya. Benar, Benar, Bang Awi, ya? Iya, benar, Ya, benar. namanya lenong kita ada. Lenong kita belum, Bang Awi, ya, belum kita tampilkan kan karena sekarang ini masih pandemi, Bang Awi, ya. Belum bisa kita tampilin. Karena istilahnya kan butuh banyak orang. Sekarang ini kan istilahnya orang itu kan ya jaga jarak lah, apalah. Topeng belantek udah ada. Ada. Iya. Nah, berarti pesan-pesan buat Bang Awi berarti itu aja, Bang Awi, ya, buat para generasi muda. Ayolah kita berbondong-bondong untuk melestarikan budaya kita sendiri, khususnya yang ada di Jakarta dan Tangerang Selatan nih, Bang Awi, ya. Iya. Iya, khususnya di Jabodetabek mungkin, Bang Awi, ya, itu Betawi ya, Bang Awi, ya. Intinya Bang Ari, Bang Hafiz, buat istilahnya ya kaum kaum istilahnya anak-anak muda nih, istilahnya jangan ditinggalin istilahnya budaya Betawi itu, istilahnya dilestariin, istilahnya tetap istilahnya dengan kejujuran, dengan semangat, dengan istilahnya kita perjuangin. Kalau bukan anak-anak muda, siapa lagi? Siapa lagi? Benar-benar benar, Bang Awi, ya. Buat yang mau nih, Bang Awi nih, yang ya mungkin buat yang mau nih, yang mau belajar. Oh, gue mau dong belajar lenong gimana? Langsung komen aja di bawah mungkin Komen Bang aja, Awi ya. langsung, langsung aja Nanti komen. kita hubungi ya, Ya, lewat benar, dari Bang. kopi tim dari Kopi TV, Bang Awi ya. Siap, siap, Bang Habis, siap, Bang Habis. Kayaknya kemungkinan udah itu aja nih, Bang Awi. Makasih banget ini udah mampir di sawah ini, Bang Awi nih. Siap, siap, Ini siap, sih siap. Sawah ya lumayan dah, ada 5 hektar ini, Bang Awi. Ini apa namanya? Ada yang mau beli ini. Ada yang mau beli? Mm-mm. Yang jual tapi kagak ngasih. Ya udah. Ah, canda mulu kalau Bang Awi mah enak banget tawa mulu. Ya udah, kalau begitu makasih banget, Bang Awi, sekali lagi ya. Iya, Bang. Nah, mungkin nanti kalau seandainya ada teman-teman Bang Awi nih yang punya inspirasinya, oke, ini bagus nih buat dikenalin ke masyarakat nih, karena dia punya bisa menginspirasi orang dah. Boleh kali Bang Awi dikasih kontaknya ke saya. Siap, biar siap, saya siap, undang ke Ops ini, Bang Awi, obrolan Bang Awi. Pinggir sawah ini, Bang Awi ya. Nah, buat pemilik Kopi TV juga jangan lupa nih yang punya motivasi, yang punya apa sih namanya, kreativitas tinggi, yang bingung mau nyalurin di mana, langsung komen aja di bawah ya. Nanti insya Allah dihubungi sama tim Kopi TV ya. Atau mungkin buat temen saudaranya yang punya kreativitas tinggi dan bisa mengasih motivasi buat orang-orang lain, komen aja di bawahnya ya. Ya, sekiranya itu aja dari saya. Saya Hafiz Ulum bersama siapa? Bang Awi Lenong. Bang Awi Lenong undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.